cek. Cek, cek. Cek. Coba. Dekel di rumah lu ada stick lagi. Sik. Yuk Makda.
Huriana hinahulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Saluhut parhalado HKBP Bonanginda. Pasahaton selama hari Minggu madihamu amanginang. Remaja na posobulung nama dohoti ibadah di gereja nang songoni di bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Hurian itu hatta na hinahulongan. Marsada ni roha mahita muse sadarion. Lahoma muji tu hatta di minggu letare. Namar lapatan marlas ni roha mahamu. Topik ni minggutta lam gadda ma Jesus lam moruma anggohamu. Laos di bagasan minggu letare sadarion. Di patupado launching tahun ekumenik inklusif 2024 atong sian nasa roha dohot haporsiaon tapasanga matuhani tapuji may bana marhite na maredde hita sian buku edde 565 ayat sada sahatu ayat tolu las rohaku lau mamuji. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tu mapalangi dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marulo polo mida ibana sudehamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situ tu marap dohot ibana sudihamu. Ale akan marsak roha mida ibana nasailaon. Las dorohakku diakan nama dot tuau. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya.
tatang yang mahita. Ali Tuhan di bata ama namin na di Banua Gijang. Para siroha na sumurong. Namaddo mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami. Ala dilehok ko anakmu nasasadai. Tuha matean humokop pami. Asa unang mago na porsia di ibana. Alay asa hanguluan na sa liling nileleng na dinasida. Tatak mahami, ali amanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nagabe habadiaon dohot hati goran dihami. Saise sama dosa nami salhukna. Ala ni pelean na sundenggan, na pinilehon nai humokop pami. Say paeleng mapinggol mo tutang yang nami. Jala asi maroham dihami. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matu hatta, marid dehita sian bukwede nomor 356 ayat sada, dohot ayat 5, namalungun dorohaku. Tatangihon mapati ni debata di minggutta sadarion imapati parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaumu jaladang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotung gabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhum na dosogot akka namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui
dina onom arima ulahamuna sa siulommu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batamdui dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isini hutani halak pe namangibati hutam ai dina onom ari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doi bana di hari papituhoni di baheni do bahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari para diananai jala di parbadiai ido sahakna atong rak mangidogo kema ita taringot tupatiki ale Tuhan debata Seperbugo imahami manglahu bartu patiki. Amin. tapuji matu hatta maredde hita nomor 422 ayat sada dohot ayat 2 sian hurungan ni dosaki. Tatopoti madosat tatua dopan ni dipata tapau dukbe marohatta matang yang mahita ali Tuhan dibata amanami pargogo nasohatu dosan para siroha midahami nadangolon
Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodami. Di bagasan hajahato do hami tubuh. Jaladang adong hapursaun di bagasan rohanamihian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Masai godang do pangalausion nami di patikmu. Alai ingok mahami. Ali Tuhan, alani denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa nami dihaposon nami. Dohot di pangalausion nami. Sa ingot mahami hobbatu asini roham dohot denggan di basam. Alani goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga taringot tuha sesani dosa. Molotung adong manangise namar dosa. Adong do pangodiat diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jalai bana do pardenggana taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasanga pemma di debatana di gijang. Amin. Tapuji tu hatta marede hita sian buku ede nomor 715 ayat sada doho ayat 2 balgado holongme. Ay,
Hata di debata turpo epistel di minggutta sadarion imana tersurat di pesalmen 107 mamuka sian ayat 17 satu ayat 22 tajahama marskat soring. Marsipal dihilala akkanaoto ala nidalan pangalausion nasidai dohot dibahen akka hajahaton nasida. Luhut dosi panganon di haji nehon roha nasida jalanu ngapola dolos nasida sahatu akka harbangan di hamatean. Dungi juju manasida tu Jahoba di hagogotan nasidai jadi di padua ibana nasida sian akka haso sahan nasida. Di tongos mahatanai jala di pamalum nasida jala di paluan nasida sian hamagoan nasidai. Jala di pelehon nasida ma ikon pujian nasida ma Jahoba ala asin niroha dohot halongangan akka nabi nahanai tujolma manusia. Jala di pelehon nasida ma akka pelean hamauliateon jala di pajojor akka pambahenan nai mardongan olop-olop. Ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nopiopsa. Amin. Kor merikwaya. Tapuji matu hatta marede hita sian buku eden nomor 17 ayat 3 dohot ayat 4 raja natumipul. Tahati dakon maha porsiautai songon na hinati dakon ni dongatta saha porsiau disa dok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargo nasatusan natumo palani tuhotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasakale imana tunubo Ismail naga begadean sian kondi perbadia andorang suruhan ido tuhata natumo nademi di panggungan silatus nama tetar pajal doibana di hau pinasilan natua tubon roturu dumitana namulak mangu di air patuluhon nama naik di surgo lahudu di siang di bata Jahoba nama
Tapuji matuhatta marhite kor ina parari Kamis. Tatangi hormat titing ni huriat tadi bagasan minggon. Tikting Minggu 10 Maret 2024. Huriana ina holongan di bagasan guarni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Sonari tetangi honma tikting di huriata di bagasan minggon ima Minggu 10 Maret 2024. Napar julu guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima di guari Minggu letare. Doho topik lab gandama Yesus lamoruma anggo ahu. Napaduahon pelian khusus. Di hari sadarion papungu pelian khusus dohita tu haperluan pembangunan HGP Bonang Indah na dipasahat marhite amplop naung diparade ni huriata jala dipasahat tu kotak pelian ditiki pelian paduahon. Napatuluhon launching tahun Okumene Inklusif 2024. Di hari sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 duk 10 jamita di permingguan harian pukul 10 WIB di Patupado launching tahun Okumene Inklusif 2024. Naupapat ton pertanyaan pamuhai
Di hari Rabu tanggal 10 Maret 2024 masuk pukul 20 WIB maringana di gereja di Patupa Huriat sama pertanyaan pamu hoti pertanyaan jala sude punguan kor kategorial dohot pungua korwik radema laho patubegehon ede puji-pujian na palimahon mangapuli. Di hari Kamis tanggal 14 Maret 2024 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriat tado acara pangapulion tu keluarga N Ujung inang DR Boru Panggabean nama ringana di Perumahan Dasana Indah Blok BP2 nomor Sia masuk Wek Nasaret siala naung jumolo di alap tuhata natoras bawani amang N Ujung ditiki nauk salpui saya tuhata mana mangapuli sude keluarga na ditinggal hon ni damang naung jumolo murdingi na paunopon haputusan rapot huria 2024 Maulate mata pasahat tutu hatta di batah di hari Minggu tanggal 25 Februari 2024 nok salpui nunga di Patupa rapot huria HKBP Bonang Indah na manotopon program dohot anggaran huria tahun 2024 piga-piga haputusan rapot huriai ima sada jadwal permingguan di Patupa 5 hari permingguan mamukka di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 ima A. Jadwal permingguan manogot mulana masuk pukul 6 WIB gabe masuk pukul 7 WIB. B. Jadwal permingguan sekolah minggu mulana masuk pukul 8 WIB gabe pukul 7 WIB maringana di gedung sekolah minggu gedung A dohot gedung B. C. Jadwal permingguan praremaja mulana masuk pukul 8 WIB gabe masuk pukul 10 WIB maringanan di gedung B. D. Jadwal permingguan harian masuk pukul 10 WIB. E. Jadwal permingguan botari masuk pukul 10 pitu WIB. Nah peduahon naing dipabakit ma panitia khusus sian seksi perempuan laho penggalangan dana penggantian bangku panjang di bagas garejatta. Nah patuluhon jadwal kor kategorial dohot kor week diganup permingguan hola tolu kor. Nah papaton naing di Patupa priorisasi tu majelis perbendarahan dohot dewan periode 2024 sahat tu 2020 dohot seksi periode 2024 sahat tu 2026. 5. Huria nama kubasi di musik dohot song leader di permingguan dang boy masuk bersamaan mengisi kor kategorial dohot kor week. Na paunopon mamukka di tahun 2024 huriata naik pasahat tot tadaholong ima ulus turuas na marumur 70 tahun. Pasahaton tadaholong di Patupa di permingguan turuas na didampingi keluarga. Napa pituhon naing di Patupa laun sing tahun okumene inklusif di hari Minggu 10 Maret 2024 sadarion. Napa waluhon pertanyaan pamuhai di Patupa di gereja di hari Minggu di hari Rabu tanggal 10 Maret 2024 pertanyaan penutup di Patupa di gereja di hari Rabu 20 November 2024. Napa siahon pemekaran Wik Bethlehem ditunda pelaksanaannya gabe tahun 2025 naing dibentuk tim khusus tu persiapan rencana pemekaran Wik Bethlehem. Nah pasapuluhon lau peningkatan ulau nupak kobasion turuas asa ganup wek mangaririt sada manang dua halak calon situa. Nah pasapuluh sadahon iuran bulana keluarga minimal Rp100.000 ganup bulan dohot perincian Rp70.000 dohot perincian Rp70.000 tu huria Rp20.000 tu diakoni sosial. Nah pasapuluhon anggaran penerimaan dohot pengeluaran gereja tahun 2024 ima penerimaan Rp1.350.000 pengeluaran Rp1.350.000. Pitu
Laporan Panitia Pembangunan Dohot Pengadaan Aset HGP Bonang Indah. Laporan Panitia Pembangunan Dohot Pengadaan Aset HKBP Bonang Indah di Jahon di ujung ni Tiktingon. Na pawaluhon totok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sudah ruas ni huriata asa boy tapasahat totok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boy mata transfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri atas nama sampai sitorus. Napasiahon pilihan dohot iuran bulanan, pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu, hamolateon, pilihan bulanan keluarga dohot iuran bulanan, boy mata pasahat marhite situawik na situawik tabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria. Na pasapuluhon parhepengot dohot torok ni luas naro di permingguan nauk salpu boy mata jaha di file naung di pasahat huria marhite wea di ganup wek tabe. Pasapuluh sadahon selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur gok las ni rohama tu sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun ho ripe sia tanggal 4 sahatu tanggal 10 Maret 2024 hatan itu hatta sepia hopota ima nata surat di pesal metul tulu ayasia ay makuling ibana gabe majari do mandokot do ibana jadi jongjong ma akagaw gawar ni nomor ulang tahun hatu tubuh dohot nomor ulang tahun ho ripe boy mata jaha di file naung di pasah di huriata marhite WA di ganupuik songonima titing di huriata di bagasa minggon di batama nama masu-masu noek pe tabegema panorangion sian panitia pembangunan dohot pengadaan aset ni huriata partikiano pinasama tu ketua ni pembangunan amang ketua M Hutagaul. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, yang senantiasa menyertai dan memberkati perjalanan gerejanya. Bapak, Ibu, saudara-saudari, warga jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, perkenalkanlah kami panitia pembangunan dan pengadaan aset HGBP Bonang Indah untuk memaparkan hal-hal sebagai berikut. Yang pertama, apa yang telah diselesaikan dikerjakan oleh P3A, Panitia Pembangunan dan Pengadaan Aset HKBP Bonang Indah. Yang kedua, kondisi keuangan. Yang ketiga, rencana tahun 2024. Dapat kami sampaikan sepanjang tahun 2023 hingga saat ini, panitia telah melaksanakan pertama, pembelian rumah Pak Ronald yang ada di samping sekretariat, dilanjutkan dengan renovasi menjadi gedung sekolah minggu, tambah daya listrik, pasang 4 unit AC, 1 PK sama dengan 2 unit, 1,5 PK sama dengan 2 unit, sehingga nyaman menjadi 3 ruangan kelas dan dilengkapi kursi 100 unit. Gedung sekolah minggu tersebut secara resmi telah dimasuki
pada hari Minggu tanggal 1 Juni 2023 dan beberapa minggu kemudian telah digunakan oleh anak-anak sekolah minggu. Yang kedua, pengurusan PBB dan sertifikat aset huria, yakni tanah yang ada di Kampung Cina. Yang ketiga, revitalisasi aset huria tanah di Kampung Cina termasuk pemagaran. Yang keempat, renovasi rumah dinas pendeta. Yang kelima, pengembalian dana talangan sebesar 170 juta rupiah kepada jemaat pemberi dana talangan. Adapun dana talangan, pemberi dana talangan yang belum, kami mohon supaya bersabar. Yang keenam, cicilan KPR Bank Jatim hingga bulan Mei 2024 telah disetor. Transaksi keuangannya dapat kita lihat pada slide berikut ini. Sebagaimana semangat awal, pendanaan pembelian rumah dan rangkaian kegiatan renovasi serta revitalisasi aset bersumber dari panupahion ni saluhut ruas marhite hite tok ripe dan sumbangan baik berupa tenaga, pikiran, uang maupun dalam bentuk material dan pemberian bahan bangunan. Panitia menyadari kondisi sosial ekonomi pasca pandemi COVID-19 tentu berdampak terhadap sosial ekonomi warga jemaat. Oleh karenanya, proyeksi panitia dari jumlah total jemaat 65% dari 308 KK kali 2 juta rupiah per KK telah mempertimbangkan hal tersebut. Kita dapat patut bersyukur bahwa realisasi dibanding proyeksi tersebut sejauh ini masih mendekati realisasi, tidak meleset. Puji Tuhan, pendanaan sejumlah kegiatan sebagaimana kami sampaikan di atas sejauh ini dapat terpenuhi. Adapun tok ripe pembangunan, gambarannya dapat kita lihat pada slide ringkasan tok ripe pembangunan. Berikutnya, hingga saat ini total dana talangan yang harus dikembalikan sebesar 392.957.500 rupiah 500. Panitia berkeyakinan dengan dukungan seluruh warga jemaat, maka pengembalian seluruh dana talangan dapat terwujud di tahun 2024 ini. Adapun proyeksi sumber dana sebagai berikut. Saldo per tanggal 8 Maret 2024 sebesar 27.269.268 rupiah. Yang kedua, amplop persembahan khusus setiap minggu, minggu pertama, kedua, ketiga,
atau sama dengan 3 minggu dalam sebulan, dikurangi cicilan bulanan, masih akan ada saldo 4 juta rupiah per bulan kali 10 bulan ke depan, atau sama dengan jumlah 40 juta rupiah. Diharapkan warga jemaat yang belum mencicil dan melunasi tok ripe dengan sukacita akan memberikannya ke Huria. Diperkirakan total setelah diakumulasi nanti menjadi 180 juta rupiah. Yang keempat, kekurangan sebesar 145.688.232 rupiah akan dipenuhi melalui pesta gotilon dan pembangunan yang akan disatukan pelaksananya pada bulan Oktober 2024 yang akan datang. Sebagaimana warta jemaat perihal jadwal ibadah umum dan ibadah sekolah minggu, maka dalam waktu dekat orang tua dan anak-anak sekolah minggu akan beribadah pada saat yang bersamaan pukul 7.00 WIB di ruangan yang berbeda. Dengan segala kerendahan hati, kami mengajak seluruh warga jemaat Asa Parsidohot Manupahi Huria. Teriring salam dan doa. Songonima panorangion pemaparan taringot tu perkembangan pembangunan Huria. Nunga takas taida di slide dohot panorangon sejolon pangiduan tu damang dainang tu sude ruas ni huriata asa tasupahima huriata marhite aka naong tabege hobar tu titing naong dijahahon dohot pemaparan ni siap penitia asa saluhut boy sikop pakobasion ni huriata songon naon direncana ni nari rencanahon ni parhalado songonema titing do pemaparan sian parhalado tuhata ma nama masu-masu hita salutna amen. Tapuji matuhatta marhite kor amasio. Tapasahat mapiliata marhite pilihan sadaa dohot sadabe lastai dehomma sian buku ede nomor 750 tuton dikon o Jesus.
Dame ni batana sumurung siyan saluhut na roha. Ima mga ramuti hati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus to hatay. Amen. Hurian itu hata ujahan dasar ni parsaurata. Apala ni minggu las ni roha sadarion ni minggu letare. Hatanya di batama nagamakulingi hita di bagasatikon ima natal surat di Yohanes bidutulu. Mamuk kamaisan ayat 22 sahatu ayat 30. Tapi uti hutma amanginang sonoma didok disi. Di hati dakon si Yohanes Yesus. Dungi Roma Yesus dot akasi sianai tuluat Judea. Jadi miam disima jolo ibana rap do nasida jala madidihon. Alai do si Yohanes madidihon di Enon mardonokon huta Salem. Ainania aik disi. Jadi tu si maro halak gabe terdiri. Aidang dope dihurukon si Yohanes ujui. Marsual ma disi akka sisian ni si Yohanes dot sahalak Yahudi syala parburioni. Jadi daboton nasida ma si Yohanes sidok ma tu ibana. Guru nami halaki naro tujulom di ipar ni aik Jordan na hinatidak koming ido maldidihon nuaeng gabi saluhut halak ro madapoton ibana. Dungin na si Yohanes ma mangalusi dang terbuat jolma manang aha anggo so dilehot tu ibana sian banua gicang. Hamu sadiri do si tidangiku di nahudok dada au Kristusi na sinuru do au patu jolona. Napuna oroani do pangulii alai na jong do ale ni pangulii patangi-tangi ibana jala marlas ni roha situtu di bain suara ni pangulii asa halas ni roha si songolima jupang diau nganggo ibana patut lam gadda lam muruma anggo au ima sahat ni turpuki horas marihita amanginang boha taburu pakilalamunan waeng namar minggu tabuate warwangku ama taburu ama sion dia gudang do nari jumati hubereng sa CCTV hita latihan atau oh imada saya impani itu dalam memang dan apala bui nari jumati hami rap dohot tita ngo minggu lewat nga bui hita rapa kanta tidok sion alai ala waktu tu akka napenatara radiba tugas luar ba saya sehat mana sida selalu nak kaki keluarga bui marsar musik kita atau akatik kina mangingut songolinang akakur ba saya turus mak latihan do denggan nak. Jadi melihat mak nang dia ka seksi musik apala di bagasat tikyo teh di tahun okumene inklusif saya martabat apa kabilangan ni na pasahaton dirina tu adupan di Batak jalan sise maju satu kina teh ada kian sise buru pasar ribon itu teh buru pasar ribon teh si rel ini ya terima kasih telah mewarnai ibadah-ibadah kita, begitu juga tagadingnya, begitu juga organnya, baru pianonya, semua itu bisa menjadi bahagian dari pengujian kepada Tuhan. Soalnya kajamitan naing ano si begiota buado hita menyikapi sudi perdalani pakubasyo tahun, isenula belga, isenula marmetmet, isenula doa kana asing. Hal ini mau lihat mak dohon nami. Di sudi akal kebersamata anon secara simbolis patu-patu tama tahun launching ni okumene inklusif ahado okumene inklusipon alana ubah-ubah warna te na tahun nilio profesionalim karena si madok pemaul sonari museng okumene inklusif
do kana asingnya te alai dia pe berubau pe akka warnai sada do tujuanna nang marsangap madibata amin. Ido na mengaraho kita di taka fokus akka pelayanata salina upasatai mauliati horas marihita saluhuna hurian itu hata dihamo amanginang nang kainakon nami. Saya bisa pastikan dari mimbar ini bulong akka anak muda hubereng di son kelahiran di Tano Jawon hubereng uli-uli titis-titis ganteng-ganteng narohaku nakin rabdo hudul do inang bibil perubahan naik roala hondang berminggu tu son sona kabuhini artis do bari boto neng basabata nuai sotung do holar roh holan hola kudul holan menikmati ala menikmati pe ngelor biasa te lam masuk basabata ki lam tong jatuh si lain tapi songoni to di ima namar hurajo to di ima nabu menyambungkan aka bahasai di bagasan aka hatani di mata hurian itu hata siada suku-suku mabonai jami taon kucoba mabais sada suku-sukun dia mai songo dia do pakilalata amanginang mulutaida akka keberhasilan mulutaida akka kesuksesan ni akka dongata songo dia mah lasro hate bodoh mang silain dong dena talangan ini maksud tuh puji Tuhan tuh angke puji Tuhan mah ngolor biasa nakin apa saatnya mata ketua pembangunan sekaligus ketua para tahun nyambung di puji Tuhan ada konnya mangi arti puji Tuhan semua tadi kita sudah mengetahui bagaimana keadaan kita bersama lalu sebuku ada konnya mangi puji Tuhan mah bulu tabereng dong ata berhasil bulu puji Tuhan tabereng dong ata sukses tetanggata margati nabui margati asal mah unang nasing margati ti. Nah, unang bereng bah kayaknya tetangga kita ini punya parabula. Ini na Juli kan? Parabula kan hebat dope na Juli. Ani ngot dope ulang parabula ni ba. Nang banon RCT manang tu Malaysia iputar ma tiang non. Oke sudah ina. Nungi Roma parabula museng Roma digital do kana asing. Ujungga Roma tetangga mandok bah. Hebat dua te para diget do manang parabula tu akan asing. Margati mobil, neng margati mobil. Di rumah inat amatai lah pagudaku rupani permintaan ni amatai, bah nasing masuk unang margati museng suami nang istri, ay museng alanu atau unatong lah pagudaku akka nanang sidohon na rupani. Iya, alesada do nanang nakisya na saswaratai na hutakup secara positif ketika teman-teman kita, sahabat-sahabat, tetangga-tetangga kita akadongata tabereng adong akka keberhasilan di ibana sona kone mata silani mana kinsada puji Tuhan ikoni do honota so tunggai marsai gotiko so tunggai bilau tu ha dang sapanagaman iterlaho tu luang uni gawat darurat ala pusiko ala nak tahu pakilalamu ala ibereko keberhasilan ni dongamu dang bosong ho ujungnya wah kapan ini ya? Kawan ini padahal kami satu SMP dulu. Padahal saya lebih hebat daripada dia. Saya lebih pintar daripada dia. Kenapa dia lebih dahulu sukses? Aturannya saya, karena lebih dari apa yang saya inginkan. Ternyata dia lebih hebat dari apa yang saya gambarkan. Puji Tuhan. Totu ima sada gambaran nabu tabereng yang memotivasi kita. Buhatu tu asabui kita. Tertular akan adenggan sian akan atabereng akan dungatan akina berhasil sukses nabu noni gabe menyemangati kita di tonga-tonga ni gulutai laos itu gudangan mengevaluasi mengevaluasi dirita mengevaluasi hajong-jongata song natinopan ibata laho tu akan adenggan tu pudian nari itu terkenangat ya. Ibu lebih recover banyak kalau ngamu kainang mergati-gati bajuna sia gijang na biru merah tak pola nikmati mak bayi mai datu muki bayi hutono munoni
Nah, benar bulu mereka tigati. Aibe sepat satu kina do kan? Nah, sepat satu kina do tu mungkin turis si mana purti biosongoni. Iko modas du seretiki. Boleh lihat tu hotas nai bajalo. Nanti kan ini nonai. Nah, bedo dah. Ibe besongi bolo padita. Ni tipitik bakaroso bolo moding. Nah, tipitik mesonor rupani dang nani tetong moding mona seterhatok dangi. Bolang ni bena song jasna song jas bandel rupanya singgi jangan itu song mantap. Ba, ni calo di. Ni calo pani hari tin teleport tu haga bibi agabe guarra pagalan Depok Timur mai. Dong sakala suhian. Dong sakala suhian amat tahun. Jika sudah. Tibu. Saya itu pakai jasna. Telepon main atai. Inang. Almarhum kan teman satu kelas saya itu ama. Inang. Ya kenapa? Ada enggak masih di situ jasnya itu? Aduh, semua udah dibagi-bagi emang. Tapi yang diminta abang itu enggak sama siakangan ini bah, naruh aku. Artinya ngadi amanat tuh bahwa yang sering dipakai itu tidak dikasih sama siapa, alai itu anak konna itu. Ini rupanya nang dohonon nakin sian ragam ni akalas ni rohai ate. Jadi nang dohono kulis sinaki di ragam ni akalas ni rohata, tabere ngata berhasil, detis jigis tu akan asing. Jadi iman nang dohon takin puji Tuhan. Alai manat kita. Unang sebaliknya, mulai dahulu kesuksesan ni dongamu. Unang gabi tubuh pangiburuon. Jangan. Marsai tuan no. Mito penokulu. Selesai hitan no seperti bion. Hatop lambat atau tidak cepat. Ya. Unang tubuh pangiburuon. Aharo tehe. Bahasa mata ni pangiburuon. Nyonya purba. Itu teh amang purba kan? Amang purba kan? Pasar Ibu, ayah amang Pasar Ibu. Pangiburuon aharo. Pangiburuon, iya cemburu. Masa patakna? Itu teh? Oh, itu teh pangiburuon. Imai. Pangiburuon iri hati. Nama perjelas bahasa itu. Cemburu, iri hati, pangiburuon. Unang gabi madabu tuhita tuakana songoni. Ya. Asa iduna taida nama asa tuak kasisian ni Tuhan Yesus masuk ma taber turpukon. Iduna tabereng di hadirion ya kasisian ni si Yohanes di bagasan turpuk di minggu letarion. Roha pangiburuon nama asa tusisian ni si Yohanesi. Ala di dan nasida nungalang torop follower pengikut ni Yesus. Ibereng naside. Gabi mabiar akasisian ni si Yohanes. Bah. Sotunggabi mago anon pamor ni kitua namion. Sotunggabi mago anon pamor ni guru namion. Gabi mabiar nasida sotung mago manon gabi lasso gabi solasuarok kaberengan guru namion. Anon sotung soadong anon binamanguluho kami. Sotung bahasa di bagasan nakapartikenon gabidang viral. Tak terberida. Iman aro tu pikiran ni gabaran ni akasisian ni si Yohanesi aka amanginang. Sotung mago anon hasangapon na. Alani doa kanginang didok marupani di hata natajahanakin guru nami ninna. Ahanakin di ayat 20 nomi takas doi didok akka inang amang didok jadi dapat nasida masih Yohanes didok matibana guru nami. Halaki naro tujulom di ipar ni ayat Jordan nah hina tidak komi idu madidihon wae. Gaya bisa luhuk halak romat daputun ibana. Asa muluta paruhahon sian padohan onak kaamangina. Tarida do kekesalan ni rohani sisianing. Taida do na Solomo rohana marnida na pinatupan ni Yesus. Yesus padidi. Adi pakinasida do hata mulut tabere nakin hatai dipakinasi dari hata halahi
halaki dan di marturu-turu hatai tu Yesusi kekasalan muncul mulai. Bahkan bulu tamereng alur ni aka percakapan ni sisian ni si Johanneson, bahkan hira memprovokasi do padohannya kasisian ni si Johanneson. Bahwa saya biar mendidi. Ewasa gudang naroti ibana. Kan gay murah dulu dong. Kira-kira begitu. Kan ujago do padidio no. Bapak didu terdapat debut do sasunganyo. Malah hidang pinotoi. Anu gabi moru long. Hirasong lima padohan ni sisian ni si Johannes tu ibana kaamanginang. Terjadi pangiburuan. Kecemburuan iri hati imana masa tu akan natorop na mangihutu Yesus di hati hai. Alani di hawa kadongan dia masih persyajarata sian trupukon. Dia masih persyajarata na perjolo di paingo dohitan na mabigi jami taon asa tapasiding ima roha pangiburuan nakin. Kecemburuan ni iri hati berbahaya amangina. Tasongo dia mamang padita nami berbahaya na iri hati dang holam manegai dirim. Daw. Alai do molo nunga martaronggop, nunga berdomisili, nunga manggopang dia upang iburuon, doho do manegai nguluni halak. Baik kamu mah. Anggulo na usiga tang masalah. Ale gabi doho inda halak na asing. Banga, masih sabi nguluni jol masongoni. Bulu nang mau mitok niang ngulutku seperti bio hancur kalau mah hancur. Ulang do akan asing. Ini menjadi berbahayanya. Amang inang bulu nggak terjadi pangiburu. Contoh konkret nama. Masa dia ke dihuria. Saya dia bermasalah. Alai lah sudi masabu-sabu. Lah sudi sing manguton. Lah manguton ope, manguton nak kena sohasia musing. Baik kamu mah. Dan manguton ukurang na mangihuton na surenggan. Baik kamu mah. Dan gabi hancur. Dan gabi siga, dan gabi putar. Ujungnya ahap ini hatan, ahap ini putuson, ahap ini ikut dipasahat, dang be berdampak luar biasa. Alabia ngegudang akasahid, ngegudang akapirus naswasea, nabui mabain persekutuan ini dang nyamat. Ima dampakna berbahaya amangina. Bolunga terjadi akapangiburuon, icahicak, dang berpikiran akal sehat. Ani halak na iri hati. Yang dihalomohoni keberhasilan di donganna. Sona taruh nakina kama. Yang dihalomohoni. Pokoknya buhannya selesai dari seperti bion. Itu kadang dosin aman. Nasidok durupani alai nungibereng dongan ne selesai mitop etam seperti bion. Lo mamati hujiko. Ini musim. Habi ngamati dok musik song beko kamu joma. Dan bahaya naruh hamu nai ngamati pikir halimati baino. Dima. Nunga marujung ngolo, dalam mabir nang mana? Itu mabir mah. Oke, setungguran bigu do mangat masih takuna museng. Dang inauna. Modau, ipamate museng nunga pikir halimati. Dang mabir mana rupani, mana sungudin nungulukon. Pasut sudi dang. Ima bahaya ni hawa kaamanginang dang di halomon akahalak na dibagasan na pangiburuon keberhasilan kesuksesan di dongan. Kembali nak kinakol na na mewakili hitamang si lain. Harus kita mengatakan syukur. Alhamdulillah ternyata dia berhasil. Tuhan, aku juga maunya seperti itu. Harus begitu. Maunya harus demikian amangina. Ngurang gabe song bahasa ni portibion di bahasa SMS ate. Senang melihat, susah melihat orang senang. Anggo nga nang natu sabe nguluni halat na songono. Alani kosonang mapakilalata, marulupuluk matodita, luar biasa merasa syukur tatu debata, madok Tuhan. Mau lihat mak tetangga kon luar biasa do
pangabahan na luar biasa do kapasu-pasuna au pito alla burju mau martanya tuho anggia songoni nang akan ako konsiulu yajar saya juga usahaku luar biasa sehingga ketika itu kita nikmati pasahat tonna arung dihita be dang hitung-hitung be nah itu kemungkinan ketika kita memberi gaberong huting-hutungan dihita mabain amplop saudara kolnya kadongan parabot di rabu uria ala dan dia tusin edo kolna ai gua karape bulu dan dia tusin edo kolna dia tunggi edo honon ya boson nama dia do kan ai baru amak pendita nami amak per ai lu akal dua ro ai salah 60 baru dinda hape ngai baboa jelaki pengatur baboa jelas ala ni dia do sama 60 pita ala marutang do bita kamangina boleh nikmati sekolah minggu ipe gedungi, nah kalau tabuat dubi. Mau lihat, emang di kitu para tahun doa kadang panitia na seruas tarumobi. Itu boy beng BJB malu tu kita 600 juta. Majota bayar. Nah, yang do honok kamangisi, bulu dong pi akka amplopi. Surduk ko matangamu tu bagasan. Surduk ko ma. Leo peliamu peduahon. Leon tu amplopi songon na belga pasu-pasu di debata tuho tabai minggu depan mungkin 1.000 perak ala adong akka pasu-pasui lubis yang nani hirimu tabai itu minggu depan na asa tahun nai perjuangan lu lamang memang borak dong satahun nai teh amang kita para tahun nami nah itu amata si gelingging nari selesai benar juga. Udah tapak sahur 2 tahun sampai 2 tahun sepertinya kita target harus 2 juta, enggak juga. Alai target tetap target, mulu memang dang dobe. Itu amak tasitua galing sebagai tua Dewan Koinonia, yang gak salah kalau memang harus 3 tahun. Karena kita diterpa krisis itu akalana asik. Alai bolu sudiru kita marlojok pasahatun akalana memang boy dang di bagasan akal ungut-ungut. Saya rasa itu menjadi berkat. Amin. Itu. Apalagi kurang amin naik tertuluh heli kan? Bayangin atau bek. Itu, ketuluh heli dong. Itu. Adi habata hotaipe dari yang tulu kan itu kan? Ya. Trinitatis hasi tulu sadau ni. Tuluhani. Nabu berengotak ka amanginang sian akka panorang yang nakin baik kota pasahap mai bahkan nakin adong bahasa nih. Para tahun, ketua para tahun sekaligus ketua panitia di pembangunan tahun, ya, opiak kapan turunnya ka Dewan Nasional doon, dingok dasi dia dotongnya lai alam situ bahasa itu dengan segala kerendahan hati, amang, neraku nakin, amang ketua para tahun dan lupa madok dengan segala kerendahan hati. Takku teman yang dia be amanginang bahasa asing be holani nama. Boleh hata-bata mendok ra amata si hobi Pak Jessica nama udengkan di si di bagasan turuk ni roha romahai mangilihi to hamu amanginang. Unak kelapa gudak puhita makatai. Suduk ko matang kami. Dia nabu pasahap mah. Ala buah tu kadada ame metide. Las di pasada ma pesta marolopolo maita di bulan Oktober. Ay may gosa hitak ka amangina. Dang muki bayno pesta pembangunan. Bayno pesta butilon. Raum seksi paropuan ya pehut tu nasi manggati nang burburon akabangku taon. Bola nang par pestai ma inda museng mau. Ujung gudang mengutungu, ujung sarabe. Ah, bima. Ido saya padu mete kadongan. Aset terkulpu, aset tertutu sada. Pakilalatai marulupu. Amanginang. Ido rikokna Roma napaduahon. Ahama si persyajarata. Napaduahon rikot adong penadaw ni diri. Oma amanginang. Songo penadaw ni si Johannes tu dirina. Barak ka amang penadaw ni si Johannes. Ditada ibana do ise do dirina. Ia tahu bahwa dirinya hanyalah sebagai alat untuk menjadikan Yesus semakin besar. Tujuan pelayannya adalah untuk membesarkan Yesus dan bukan untuk membesarkan dirinya. Itu
di badi minggu tahun lam gadda ma Jesus lam muruma angguau. Baiklah dia semakin besar, saya semakin kecil. Jangan dibalik. Jala itu tabereng wain di tengah-tengah ni portibi na mangilasona ka amanginang bolo tupi adok tabereng aka kebaktian kebangunan rohani jodoh aka hamba-hamba Tuhan iga tukod daw de bata bakadak kaberengan Yesusi di aka panidangunna. Sampai kira-kira ibadah itu berlangsung hebat. Bahkan ada kesan ilustrasi atau kesaksian itu sangat dimodifikasi. Baik kamu sampai kemuliaan Tuhan itu dicuri. Baik kamu. Udah nakit di praremaja di parmingguan ni akan kota praremaja na marminggu rap dohotita hari mingguan jam 10 sonda konya mata tagaw. Ya. Udah nakit tu nasida buhano tutu di parmingguan praremajon aka amanginang. Di pana daud diri songo dia do hita asa ngulu tahun nang lam iba nama labelga hita lam muruma. Biarlah Tuhan semakin besar, kita semakin kecil. Tujuan pelayanan adalah untuk membesarkan Yesus dan bukan untuk paburunang-munang membesarkan diri kita amangina. Nang songonima hita ikut takasta boto ise do hita di julu di mata. Ise do hita di julu di mata ka amangina. Natinopa do hita. Mulu halak natinopa ikut uduk doi tu nama nopa. Ondo kelemahatna sekaligus evaluasi hita ka amanginang. Tak polara salah bulu mandok samindarona teh ala suisi hita. Manang balas dendamon, manang satu persatu tak pola ba nilai amuma. Kabar duit itu kepada Daud diri do pada gudogo. 2 tahun yang lalu kita menetapkan dan itu dari satu agenda besar juga bahwa tahun depan ada pemekaran. Di rapat uria nang salpui kami perhal lalu melihat dari atas bagaimana di atas 50 kakak itu sebenarnya sudah harus dimekarkan. Di kijang 50 tuh enggak. Las di sini memang aka calon situ diririt. Nidok do pada hati-hati nanti kita talo koton tapasaha aka guar ni taidang wi sada 24 tapasaha uik Yerusalem, Yudea, Nazaret, Bethlehem Efrata masuk mai. Ale amai dokon aka ruasta ma sian Bethlehem. Jangan dulu amang. Belum berpikir masa tu lakon noaing. Akan ulnya deng gandong. Ai tordia manuaing asa pole kotolago berbagi. Na berbagi on tertabu tersabas kan terbereng. Nungi di bagasa tahun on jangan dulu. Ditunda dulu ada apa? Narohaku di bagasa tau medisi. Itu toh bahasa ini pertubedi. Pertau tu Mesir pani, kenapa Anda tidak mau dari dulu? Sekarang ada apa di dalam? Kenapa tidak mau? Ada apa di dalam? Kenapa harus sekarang ini menolak? Ada song pedita hami song naposo ni debata harus mengambil jalan tengah. So tunggawi masih rangkut kamu. So tunggawi masih janggula kamu. So tunggawi masih rangkung kamu. Gereja harus netral dalam arti mengayomi bagaimana jemaat itu bisa nyaman walaupun di dalamnya ada sesuatu. Belum na egois do hamya kaparhala doon ada sesuatu mainkan supaya kita lihat mereka masih ranggut. Mat tema. Selesai masudi. Alinak songoni huria. Edeng dinang. Tak songoni huria. Apalagi ba guarriba si huria debat. Tanda pedita si huria guarrabe so asaya na museng kan. Ido tadda di huria nasitong. Di kompesita di dokor deh kan. Tadda di huria nasitong sada. Mulu takas tu berita nauli perjanjian lama do perjanjian baru imam. Nah padua ko tadda di huria nasitong. Mulu di padalan huria do petakas padidion do ulau nabadia ima sakramen. Boleh padahal toni ti kosmai. Ada bulang huria na sampai 3 hari pagujap pocol mai didi ko tak kos gari jadi.
Itu menyalibkan Yesus untuk kedua kali. Tak songoni kita. Baptisan itu satu, Tuhan itu juga satu. Roma na patulugot tadani hurian asitong, molo di badalan ruhu parmahanio pamicanion. Sip matap magarejai bulu badalami. Alai bulu pasemo-semo do. Bulu songon na dongan di pedita itu na bermasalai, song na itu tutupi anggo selesai me. Gereja itu langsung ni man noidang berkembang be partodon ni. Ayo ngadi mulai na soasea, ngadi mulai na sotikos, hajong-jongan ni aka aturan do akadas. Alani itu kota Daud tano, tada na memang tatada diri tahun, songon si Yohanes dia hanya jalan, dia hanya si tota semapur, dan di dok rupani akan selia doho, Mesias oh dao, dang kau, dak selia au sonar komunai, dang Mesias au dao, si tota semapur doau, luar biasa keamang, pernyataan si Yohanes on. Mengalusi akka ruasna, mengalusi akka dongan naya kaamanginang. Tu suku-suku tu hitarwata. Ahalu sulauta asa Jepang song si Yohanes mabain asalam gadda jalan buru hita amanakin. Imana tarot nakit di hamak kaamanginang. Tatad da dirita, patutulu dirita. Ya. Talubima di akka dongan nang ulu mameleho diri marhubas. Ate. Do tita akka ruas nuaing son. Iko takas botot tagaluptiki isirohita. Marihita ima botot tekat. Biarlah semua kemuliaan dalam setiap pelayananku hanya untuk membuat nama Tuhan dipermuliakan. Biarlah segala pelayananku gabe guar di Tuhani mana anggur dang guarku. Dau. Alai neng berengota. Tidak sedikit pun kita tidak mau mencuri kemuliaan Tuhan. Odo naboi talpe madabu akan apa so di bata manang isi pehita kita sedang membangga-banggakan diri kita dalam pelayanan, tapi biarlah saya hanya berbangga di dalam Tuhan. Bodoh berbangga, bodoh hebat kita. Alai ingot, hai hebat umi ikut di bagasa Yesus. Di luar ni yang bui, bolo di luar ni banggui taktiko sebehita nagabe. Si totas dapur songo si Yohanes song. Alani songon namau mabereng di bagasan trupogona kaamana terlumbu hita nuaing di namar letare hita. Ya. Muliate ma jala ope panidangyo do marhite trupogon asalam gadde Yesus lamuru ma anggoha. Ya, di sengkol. Labu nano teh warna? Warna lautare? Manang luba-lubu may matmakom may maul madok di lubu na marang isang kolimay lasro hamamereng at kaparupuan disek si parupuan na tuari na marbona tao ni beribadah temani tahun inklusibo mani pahiba-hiba sautik baru margame jibu mani ngomong jibu ya asal bergerak akan inaukan itu merbajunya baru no kan asal kalau bergerak bajunya baru las niro kalau tongi ale keciu ada tongi ba apalagi badang ngilio kausin naro kalau tongka alai atu mabayar pina bayar do kan bagak musing kaus nai jadi neng dohono tong batonggo petio de tongi maksud tu munang gabi lalap Naneng dohono kulisi di hawa kaamanginan keluar biasaan luapan letare lasni rohana sida. Ternyata saya melihat ada hal yang positif. Positif na buang. Ulu nasida marhubas di bagasan kuliah tahun sadenggan dengan. Amin. Di sini. Keutuhan ciptaan di orientasi okumene inklusif di hawa kaamanginan perlu lupa heba-heba sautik. Ahadu tutu okumene inklusipon. Bolo adong inklusif, adong no eksklusif. Kuingot lebih hatu bagasa tiko na lak pespaku. Pespa eksklusif. Ibado di lebat ban naik lebih baik naik pespa. Eksklusif betul. Kulo na juli bolong tu pedida mar pespa bah ngabokai no ni. Ngabok kayo nun, nga luar biasa ay hom dato. Ali buluso
marpespa berdita na jul pangulan ni huria, asing ipespa haberengan Raja Pangdo. Alai pespa no terhop di bentong, tertongam do to. Eksklusif. Nang honop di sini. Mulu eksklusif, dia mementingkan kepentingannya sendiri. Dia lebih mementingkan komunitasnya, mungkin hurianya, mungkin marganya, mungkin masyarakatnya, mungkin kesukuannya, mungkin menyangkut punguannya, atau mungkin menyangkut wignya, hurianya, atau apapun. Nah, ima eksklusif. Nuang inklusif. Inklusif artinya dia keluar dari komunitasnya untuk bisa menolong, memberi perhatian, bahkan menjangkau orang-orang lain. Itulah inklusif. Berarti kok keluar. Ini karena HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah. Bukan proaktif kan, berarti dia memang harus keluar. Harus dia memberikan sesuatu yang luar biasa, menyemangati, memotivasi, sungguh dia mana proaktif. Artinya boleh sidok be itu dikarijui. Boleh bereng tutup langgatani sungguh napeol, ulang ipa bereng-bereng, iparingkan. Boleh bereng rupani tipus nidonganan ng peut, ulang ipa asa peut. Kan itu na, taberang jo. Adi ke peut tipus na, asa tabare kele-kele, ina. Jangan. Itortiok, inang. Udah di parupun natare sada. Inklusif begitu. Kasih ruang, kasih tempat duduk. Unang gabi nungarolo ngamu, HP tasmu hudul. Berikan, silakan inang. Begitu. Itu inklusif, berikan dia ruang. Ketika kamu senang di tempat itu, dia juga harus menikmati, dia juga senang di tempat itu juga. Jala itu amang inang yang sedang kita bangun. Warapi sedang membangun, dang boy noni tergopis, tersentralisasi keuangan ding, songo dan amang lakar rupi kita. Adong duri sina songo na gali, adong duri pani songo na malas ni roha songo perdita dari hutan-hutan, malas ni roha perdita dari hutan-hutan atau. Aidus dunia di jalur na di kota, do na di desan, esok tunjangan kemahalan di sika, na di hutan-hutan do nang malas ni roha akka pangulan ni hulia, reko kamu. Jadi jangan alung benang masalah, taring untuk sentralisasi, baka merudu puru. Akadongan. Ipi las dulu hatta di sini karena saya sebagai pendeta, karena saya sebagai Bible Pro, sebagai guru dia, sebagai diakones, bahwa saya telah memberikan apa yang saya nikmati dan orang lain juga, teman saya juga bisa menikmati apa yang bisa saya nikmati. Itu luar biasa nikmat, luar biasa nuaing uduata mendesainnya di hawakta amangina. Nah, menjadi pribadi komunitas yang inklusif berarti dia punya kerelaan untuk menolong orang lain. Dia punya kerelaan hati bahwa orang lain jauh lebih penting dari diri sendiri. Yang nama do ibanadang mararga. Tong do tong keluarga tadu hita. Anggoso hita do menghargai hita, bisi be. Tetapi bahkan dia punya mental untuk memberi jauh lebih indah daripada menerima. Odo nagabe ta evaluasi nagabe renungan di kita kaamangena. Ya. Narohaku kon tagumuli doon, au pigay marukil do. Mulu saya ser mo kamero pani idok amang kito para taon non. Hedurus do. Bulungan do kesempatan amang para taon non. Turgejong gimana panurangyo. Baizo akadongan, akaparhalado. Tada desi makaluas taon. Bama tutu. Bahamu pihak kadang aku perdita amanami perdita do inang gudang mahu martangi yang naraku nasu martangi yang dunengau naraku kan alanya ko niya mata kita para tahun lam gopis mamang semangati amang mamarhiti jamita do dia jala idu neng do honok pe satu hamu amangina dang lu bahay mananya ko kamu ya nasu tardundung do anggotang yang ini tetap do ay no ko niya mata hutagaw do tayo kaparhala doon so inakin mangilihilik mahami to hamu. Mari kita amang kerjasama di bagasan kerendahan hati do kami mengilik Tuhamu satolak ni gugut tapasahat tu harajau ni debata halak na berokumene inklusif dia proaktif memberikan bukan hanya dalam arti memberi duit hebeng si humisi daun pemikiran ya, sebagaimana dikatakan oleh pemimpin-pemimpin bangsa kita ini tidak bisa engkau membantu banyak orang bantulah beberapa orang.
Tidak bisa kau bantu beberapa orang, bantulah satu orang. Tidak bisa kau membantu satu orang, Bamuseng. Berdoalah. Setidaknya orang mangkecor ya tersoni medok pasabatak. Madang daung dilior bagudaku kecekna, bagudaku hata-hatana. Ipahohum man ya murum manok simalolong nai. Tersoni medok konna di hata-batak tete. Alian go dihita dang soni, ala buradong bertoba. Di situ dihang kaamangina. Bolo tungadong pe ido sira do tatta, ido sitanya konota, bodo honota. Anggia, amang dapat si mabah. Ay parhalabi pilu jadobah. Perditei bila batanya kodo kita. Apalagi hodo bahu bereng segudang go hata-hata, papai namus warung. Jadi halun na dalpu di burtibion. Paso masih bengutu mibah. Audang aung basilio nokku di huriai. Alai ba hutangnya kodo ba perditei. Hutangnya kodo kapalitie. Bisang gia ma adong akadalan di patu pali batamar hititangnya ki. Baru itu. Kosong ini keamanginan. Nah, proaktif menghadirkan kebaikan Allah. Menghadirkan, warapi menghadirkan, dang boy omong kosong. Bukan hanya lip service, tapi menghadirkan harus nyata clear. Ikonedo, kita memberikan ruang kepada orang lain. Kembali tu akan mengaku akta inuku pungan inamuseng. Ate, ulala tu hamu pe, hatau tak pola biar alai beritana uli do. Alarung do piga-piga hamu nasoron aktual sada asal si begi, itu masuk tu. Ya, inklusif, memberikan ruang dan waktu, memberikan ruang kepada orang lain. Tanya son calo situ abu raja gugu, kalau begi do raw merhite rekaman streaming anon. Lasudot itu nasida, inang calo situ anau situ abu raja gugu. Sudah di bodi unggalon organ, bodo diunggalon bisnisnya, bodo diunggalon parari Kamis, dok mangunggal kada asik. Alai manang dia pe namasa dia tonga-tonga ni akka perdalan ni akka pakubasionon, ya. Kita mau bagaimana kita memberikan ruang kepada orang lain juga. Ternyata punguan korwik letare bisa kok jalan. Bisa jalan. Ada yang bisa dilihatnya. Selama ini di mana? Itu nanai si bangun tak kamang. Unak sahira hitara malu. Beri waktu. Itak naci si buyomu asal menggatikon. Jadi buat si buyomu non isi sedang berdelak kapali harus. Di situ amanginan. Nah, inklusif proaktif menghadirkan kebaikan-kebaikan. Para hari Kamis boleh nataon, nejulukon, mabe dengan kapal hupuna don. Jadi belum marhuta saya di mana 10 tahun di sana, asomare DP hamuna, tak mungkin. Nah, ini harus kita ciptakan bagaimana kita memberikan ruang untuk kepada orang lain juga memimpin kita dengan kebersamaan. Nangakai no kupena di Deborah, tunggu kapunganina na luar biasa don. Nah, Roma rupani akka padimu-dimuto nakana mangaralut kana marasahi. Saya melihat luar biasa juga, ternyata muncul dirihan-dirihan yang lain. Saya melihat dari mana, kenapa dari dulu orang ini tidak mendesain ini? Kenapa harus tidak ada orangnya? Baru muncul. Ayo kelemahan tadi HKBP nakama. Kita tidak memberikan waktu itu kepada orang lain. Kita tidak membuat regenerasi. Kita membuat estafet yang luar biasa. Di situ kama. Teberengot tamarupani lebal gemang guarni di mata. Dan hulak kita memang ngomol-ngomol. Akka pasu-pasui, akka halak naman lasni roha, dang olan ibana lasni rohai. Alai ko disalurhod dito na asing, ido na takas marletare. Alai bulu holanau man niok, takulot na halak na asing, itu namanya eksklusif. Itu namanya ego na luar biasa. Nung selesai barasa portibo bergurigati, tang buwi na juli, itu cerita lama amangina. Taksong ni bihita noang mangulu di tahun 2024. Gereja ini saya lihat semakin maju, semakin luar biasa, semakin diberkati oleh Tuhan. Amin. Di situ lasrohak. Di tengah-tengah nyakka ke padalan ni uloto. Las di somma do kono kurupani una pagajak kono di ikumene inklusif. Di minggu depan kita bersama-sama membawa anak-anak kita dari rumah berdoa bersama untuk kebaktian jam 7.
Bapa mamanya di sini aka naturasnya so mabigi hatan dibatasi hon na sida di gedung A do gedung B aula A aula B ima Jogarna. Itu salah satu gereja memfasilitasi bagaimana keluarga yang selama ini tidak utuh, yang tidak cakapan, tapi bersama-sama membawa anaknya. Adong dui, dan ibu tu hamu noni, alai pad di tema foto ide. Saya kan lihat itu hari Minggu. Dan nasu di per Minggu pagi per anak, daun. Langsung nama si Regara maju, mati si Ronald. Itu tadi kan? Nah, per Minggu pagi, dan ini memen dope. Alai mau saharon ni, dititipkan anaknya ke sana, dia di sini. Mana gabe akka namar PCP, anggupar PCP atau kodongalan nado. Tetapi sudah satu cara itu bagaimana kita hidup menghadirkan kebaikan Allah. Bagaimana gereja ini menghadirkan akan linggan. Dan hulap pilih tahun ini penting. Dan hulap pilih gugu tok rip itu pembangunan ini penting. Daun. Nah saudara honami nang tupungan akakur wipe Roma hami sali-sali amangina. Apalagi di gereja margurede. Rede do hami do inang bil pro. Unang gabe do hono munan ulah kategorial kurkulatural itu di jama peditai dilayani itu tidak pas juga. Di okumene inklusif kita coba keluar. Ya, saat tolak minabui layanon nami do. Ate, baik hari Senin ngadong aka jadwal dia kaamangina. Di situ. Alani di hawa kadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Alani asabuhi tatakas marletare marlas niroha tapakke masadok na adong dihita di ngulutan holallahu mabail lam tubalgana lam tu angulna lam tu marsangapna guarni Tuhan Yesus. Apa yang kira-kira si akadongan? Abi ate? Ngabubi. Ya. Ngabubi. Kalau tadok ngabubi tak au meka amangate. Mau liate ma disudi akatanya muna margugo mapanite pembangunan ada mangutang kaon. Margugo madamang. To akadong aparhalalo akan burju ruas tau sona do komunai. Burju do penasida lam burju ala nunga nakini batora kamu songo dia do tutuki data. Ala gudang do karuas tau madok. Ay dia do. Ay nga selesai. Anda do na baru pindah. Ala memang dangi botui. Dengan sosialisasi, progress report nakin. Biarlah semua itu menjadi kemuliaan. Di tonga-tonga ni pakubasyota. Terpuji marsangak matuhata marhite akka ulauta. Lam marsangak maibana yang guhita lam mekma. Lam marbungarma guarna. Amin. Martangi yang mahita. Di sodo hame Tuhan huriam madok moliate tua dopamu disaluhut dengan dibasam. Nunga sahat tami Tuhan di minggu letare sadarion. Sialas ni roha ulupuluk rohami tujulum ali Tuhan. Asa dunganamu hami lako marlujong marsiaru patupa kaulau nadengka di tonga-tonga ni huriamon. Waduh hami ma akan nabuh waduh hami di bagasan asin ni roham. Asa toktong diri namion di bagasan parsitutuon di bagasan uduk doho seret ni roh hami Tuhan mangidu tuho asa hupasidik kami ma san hadirion nami roha pangiburuon alai lastisi mahami rekod menada diri isi rohami di colom. Songong panadayon ni si Johannes. Hido ibana do tutu. Dangau si Elia. Dangau Mesias. Patujuloni naroi doau. Sito atas nabur doau. Lapa balgaon guar ni di batado. Lam merbalga. Lam gudang ma nang akka. Na porsia marhiti akka pakubasion. Ni huriawan mersada-sada semua doakan asing. Alanima pinuji mahotu hadis aluhut dengan dibasam. Marhiti akka tikting na masa do naneng masa pe di huriamon. Talu mobi maing di bagasa tikyoma tikki na uli tikki na lehet. Imalongsing tahun 2024 dalam penata layanan okumene inklusif. Laho
panomunomuhon akka ulaon nadinggam may saluhu na akka amang. Mang akka ina na ditonga-tonga ni Huriaw. Sude may hita, patupahoni di bagasan serep ni roha. Do mangidu pangulupion siat todi ni depata. Mga sakon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martania kami Tuhan. Amin. Papasaha mapilian na paduahon soni ng persembahan khusus di amplop tu gedung Sekolah Mingkuta Merede Mahita. Huriani Tuhata ibaga satikyon sahak mahita ima tu launching tahun penatalayanan di Huriata tahun 2024 ima tahun okumene inklusif alani di Marede hitanos yang 650 sadah Roma aka amanami nanami ketua dewan natulu abang ketua dewan ko Indonesia mang situa Jessica Lingging ketua dewan Marturia mang inang situa de Porsiturus do ketua dewan Diakonia ama situa Karitonga menuju tu Gondangon. Mohon nanti Gilbert bisa duduk di Clavinopa piano karena nanti kami akan memukul menabu gondang.
Ya, baru amang kitu para tahun menuju selubung yang di sebelah seksi musik, dan Inang Bibil boleh berada di tempat yang dekat dengan mimbar. Alani madi hamwaka amang inang di bagas tikion tapatunguma ima orientasi pelayanan launching tahun 2024 tahun Okumene Inklusif ta paradima rohata ta puji matuhata marhiti buke de nomor 650 sada ayat sada dohot 2. Hurian itu hata di bagasa tigo tutu di soma hamil kapar hubas di tahun 2024 ton jala tongomma tutu di tahun 2024 ton lang periudi matong aka kepengurusan di tongani huriah HKBP doh mai nang di tongani huriata HKBP nasaresot bonang indah terlemobi di Sabunganon alani di hamwaka amanginang Totu songon pertada maun di tanggal 5 Januari tahun 2024 nang salpu nunga dibuhai marhite iduk ni huriata purus HKBP amang pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ima launching di tahun Okumene Inklusipon di sadok HKBP nuang sahak mati kina dihita laos di bagasati kiomba na perjulu dohonon nami akka program nunga tong disusun parhalado ni huriata to tudang busi kopi alanima tabuan balitang yakta di bagasan aka agenda besar nang si patupon di huriat tahun menghadirkan aka dadingkan nauli parhiti aka panugun-ugun aka parhalado di bagasan uduk doho serep ni roha totu di bagasan tikion na parjolo pasahatami ma perjolo membuka selubung lambang ni tahun Okumene Inklusipon tu Inang Bibil Prota dot ketua para tahun di bagasa tikion marhite guarni di pata ama anak dohot to di parbadia buka hamuma di bagasan lasniroha. Ngertopak mahita, oma lambang na ka amang inang, oma lambang na mulo taringot to akka pangalapation ni akka sudi lambangi, totu boy may tabereng di akka wia grup ta, mulo tunga palanak sikop di perbaharui pi akka lambang-lambang na boy mangarahu kita di tahun Okumene Inklusipon. Jala di bagasa tikyope, naing mamalu godang sa bangunanong mahami. Songo di habata hotai asa marhite na upaluhami gordangon di hamaka amang. Las disi mahita marulupuluk menghadirkan akan adenggan di tonga-tonga ni huriaon. Alanima di bagasa tikyon laos hu paluhami ma gordangon
marhite guan de mata ama anak doho todi parbadia. Iya, martobak mahita saranay di hamuak ka amanginang jala na mangihut aka program tutudang apala buita bereng buima ima dislike na adong di sabula hampirangon tuti multimedia oma di hamuak ka amanginang mulai tarberek kita alani gudang na tentu agenda besar dalam 1 tahun oma na bui bolo wakati kina mangihut bolo berengota di teras gereja ta di para sermonan di bagasa tikion alani ima di bagasa lasniroha mahita lau patumu-tumuni saluhutna di hamuak kadongan sahuria salinai para tobat majohita sa kencang-kencangna asa tubuh aka nalasniroha di bagasa tikion moliate mak kudul mahamuak ka amangina. Hurian itu hata di bagas atikion nunga tabereng be na dia masih ulauta di tahun hukumene inklusipon gudang dui dang apala gudang alai adong dui aka bentuk kebersamaan kacoba lurupani do akena humaliak tahun aung akan natal manang pasca hukumene do menghadirkan anak-anak asing na bui sipatu pauta jalalas oma nang dikitua panitia pembangunan las pabon nami tuhita ka amanginang marhiti akka naungadengkan dimasukkan tentu di bagasan minggu naro asa tong menghadirkan kebaikan dui asa bui hita tung ripa las rohata pasahat to nakapasu-pasu daun di kita ta coba do mendesain buhat itu setiap ada persembahan khusus amplop khusus tentu dang amplop nasai kumul-kumuli be pakota. Jadi kemungkinan saya Bu Ima di minggu depan kita akan menerima ini setiap kita melakukan persembahan khusus mak manang tu dia kunia pe manang tu pembangunan tetapi amplop ini akan kita sediakan bahkan amplop yang lain juga di depan pintu. Lima bahagia ni parstituton ni Huria Taka Amang hitape mulununga titis bagak dah, mungkin marani puluh titak dang mengisi manunduk ke tangata pasu-pasun itu hatamai saluhutna. Ngalani maka amanginang di bagasa tikon pasato daima aka programi nang tusudiwik songoli nang aka punguan kur terumubi bahwa di tempat ini juga menghadirkan kebaikan napoi paninggaton aka lingkungan kita. Ido tema do subtemana untuk mewujudkan keadilan dan keutuhan ciptaan. Iko berengon ni lua toma. HKBP is the best. HKBP luar biasa ramah dengan lingkungan. Parari kami Sina Deborah, ama Kantate, ama Sion, Korletare, merequire doa kakur na along di huriat tahun. Mari kita bersih-bersih gereja ini dan luar kita buat asri dan itu bagian daripada kita dilihat bangsoon aka halak nadengka roha lahu patupahon aka nawi nadengka di bagasan turut ni roha ala buha namano pangdohita sasitong na diingananon ala mano pangdohita tatada dirita ala tatada dirita tapatupa aka ulaw nadengkan amen ala nima di bagasan tikon songodalan ni HKBP patumuhon tahudon adong do tong naung diciptahon ima kur ede in tahun okumene inklusif nang dilangsing pas Rabu Padita di Jitun silangit dakati kinasal pilani jongjong maita saluhuna satolap minabu tadehon tadeo ma oma ede lau panutup di tahun inklusipon. Silakan multimedia oma ede panutup di kita.
diskriminasi. Tahun Roy Kumene, inklusif HKBP, proaktif menghadirkan kebaikan ala, jauhkan diskriminasi dan juga rasis, agar terjaga kedamaian. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis untuk kebaikan bersama. Kota Yesus, waktu di bumi harus mengasihimu sungguh, agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun adanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Kota Yesus, waktu di bumi harus mengasihimu sungguh, agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun adanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun adanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Anua gijang hono hararuan isaluhu silelehon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramodi asa huparhasi yang hami pilihanon. Patimbuluhon harajaum di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marihite-hite tordim. Asalamutada hami kurang di silolehom itu hami. Asalam gergir hai mandok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Palia manami na di banua gijang, say pinarbadi amaguarmo, say Roma harajonmo, say saut malomon ni roham di banua tongaon song na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Say samarusa nami song panesa nami di dosa indongan namardosa tuhami. Ngunang hami togihon tu pangujunan, palua mahame sian pangago. Pasu-pasu sia Tuhata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sordakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasor homa damena tutodim. Soma hita sudi aka perhobas. Soma marjujur sudi boido. Ya. Urian itu hata damang dainang do akang di penawirot ba tongma hudak kami mahamuna jongjong saluhuna. Songolinang na adong di ruang VIP na di Kijang. Ya hurian itu hata di hamwa kadamang dot nainang moliate mahu pasahata mi di harorota di tonga-tonga ni di minggu letare sadarion saya marpanupak mak berdampak mak nang akahatan ni bata tarmo di minggu letarion marlas ni roha mahita la huma damu sudi akapasu-pasu na pinasa di bata selani sudi hami parhubas nama kubasi huriana di bagasan minggu sadarion pasahatot tudamang dainang saluhuna di bagasan udut do sore niroha selamat hari minggu ma dihita saluhutna Tuhan tama mamasu-masu horas ma masih panganom mahita di tonga di bagas tagaduk